Danugan! Ay, apo nagka. Danugan! Sa! Uppercut! Uppercut! Lakay. Rumabiin ni, sumipngatan. Agbuy-buya ka pa ilang unay kamatan. Ay, bibuya garda talaban ni Manay, bakit? Tatay bigat ka pa ilang agbuy-buya kitam. Biga pa'y nakadigos. Nya kamatan lakay. Adal agbuy-buya ti ko kaamon. Nuhangag barbartag, agbuy-buya, agil ilad. Nya mo, day tang klase ti pa nagbiag mo. 2026an, di ka pa'y agbaliw mod. Ay naapo, no kuman nagsakdo ka. Nagdalos ka dito'y balay, nuhaan nagbalsik ka ti kayo, timbag na ka ti pagsungrod damdama. Ito nga laklakayan, bay di ka mabain. Di ka mabain na kay 2026 tatan. Ay na, Ito nga laklakayan, nung naglinis ka kuma, nagsimpa ka magkuma dito'y balay, ultimo nagdigos lakay. Di ka inaramid. nagpaigid ka man ni Gindi, bakit direk mo kuya kay? O, kisti bulong na to, di ka na mabain. Siya pa'y ti apa nagbirbirok ni si Daan tayong. Ay naapok, nagramutsan, dagita uba mutan. Kabubuya mon. Ay naapo, Bakit agtal na ka mag-hindi ka nagbubuyak ni? tala nga. Ay naapo lakay, baka nagramot pa'y taubat mutan ti kabubuya mon. Agasam na daytoy, agmalmalam. Ito mo nagdigos, di ka pa'y nagdigos. Naapo, managtak. Sige, tarugam! Oh! Knock out! Naglaing nga talaga. Nalpas mo ilaan. Di nagmayate. Nagmayat nagbuyan, awan ti nariwawa. Injured nagbuyan, awan ti saunga-sao. Ay, ako! Dakon ba kahit? Lakay, nangangkan? Adda ti si Daddy talakay, nagluto akti paborito mga kaldereta. Adda tayo ti sirok ti lababo, adda may sa kaldero ta. Indulin ko lang lakay ta talaga para kanya majay. Nya ti kaya mga merienda damdam malakay. Kaya mo ti minom, Black Label. Pang kaigakanan. I love you, lakay. Ay naapo, sorry, alakay. Sorry! Bakit din nagawa na mo? Sorry nga Roda. Ay, kasta! Sorry sorry nga nakagawa. Awan di, sorry! Na, Si ugalay. di mo kaya ti. Ditakan!